bobishyot. Chini Tiprasani bobishyot tini bo jagao. Chwng onek borok ei rajyoni Tiprasa buddhiman, buddhijibi, gyani, guni, chwng jottono saimano Tripurani itihas tamo. Hajar hajar bosor romwi o Tripura rajyono chini ha bubagrarok sason kayem khlaiwi chwngno twidulwi porichalona khlaiwi chwng kaisa yoksajak dopha tongmani tini. Matro 1949 ni pore Bharat ha kotor bai merger agreement khlaiwi gonotontro tai loktontro no biswas khlai thamani pore tini chini Tiprasani bokobal bo jaga ebong chini prottekta Tiprasani bobishyot bo jaga chini chwng jotono sio ebong jara siyarok chwng uansuknani dorkar wngkha. Tini tamoni bagwi o kok ma sang. Takhuk bukhuk mapha, tai o elakani joto sinai nuknai gyani guni bekti borgoroknobo belai uanamani singsa. Chwng o Bharat borshoni nagorik, 1949 o, 1949 o, je somoyo chini Maharani ni yak romwi Bharat borsho bai merger agreement khaimani pore Bharat borshoni Songbidan, Bharat borshoni gonotontro, democracy, bini kaisa chalokmani rules and regulation tongo. Kintu o dini simi chwngbo gonotontro bai khopjago. Mani bagwi oi system onujayi chwng Tiprasarokbo gonotontroni bisingtwi nijini moulik odhikarni bagwi, nijini bektigoto thangwi chanani bagwi, nijini future, nijini bobishyotno rokha khlainani bagwi, hamnani bagwi chwngbo kwbangma party khlaikha. Thik tong? Congress somoi Congress khlaikha, CPM somoi CPM khlaikha. Tabuk bortomano 2018 ni simi o rajyo o BJP hinwi BJP bo khlaikha chwng. Abono karwibo kwbangma ancholik party khlaikha. Kintu chini Tiprasani future, chini Tiprasani bobishyot, chini Tiprasani hamkrai, chini Tiprasani tongthai mungsamo secure kwrwi kha wngwi thangkha. Tamoni bagwi? Mo chini proshno tongna nanai takhuk tai bukhukrok, marok pharok. Jodio gonotontroni bisingtwi o rajyoni sason kayem khainai jekunu party, jekunu sorkaro tongnai, jodio Mahatma Gandhi no onusoron khlaiwi পাশ্চাত্য দেশ, এই আমাদের মহান দেশ ভারতবর্ষ দেশ hinwi jara lecture riwi tini kotor kotor kok sawi jara sasono phainai rok, norok ki nukya de? Norok ki nukya de? Ei je ADC elakani sara Tripura rajyoni chini Tiprasarok tini chini chwrai bwsarok school porinani school kwrwi, master kwrwi, lama himnani chini lama kwrwi, takhukrok bukhukrok nungnani twi kwrwi. Emon naki ei rajyoni, ei Tripura rajyoni Tiprasa bhumiputrorok tini ang ani kok Kokborok, ani amani kok Bangla script bai swinai, Devanagari bai swinai, Roman script bai swinai, abo suda nije nirdaron khlainani chini khomota kwrwi. Tabuk uansukdi, chwng tini bo jagao tong. Tini kwbangma politician rok, kwbangma gyani guni neta rok, o Tiprasa rok, kwbangma lecture riwi sai tongo. Tiprasani bagwi hinwi, Tiprasani unnotini sarthe hinwi, Tiprasani bobishyotni sarthe hinwi, tini aborok thani ani proshno tongnai. Tini norok oro jara achuk tongnai, ani mapha takhuk bukhuk, norokni bwskango tini sei netarokni bagwi, sei montri, sei minister rokni bagwi ani kaisa proshno tongnai. Norok ki mukumui de tong? 2021 o je ADC village council ni nirbachon khlaijakya, bini tenure pai thango. Tini o ADC village council nirbachon khlaijakni bagwi chwng tini oro jonoprotinidhi songsai mayani bagwi tini Niti Ayog ni rang, Bharat borsho je systematic rang rohna tongmani, Finance Commission ni rang, tini ADC elaka o 1 taka rang rohorjakya. Tangwi saimaya, rajyo o nini khomota, ADC ni buphang nwng hinwi je neta montri rok gosi tongnai rok, tamungwi nini ADC ni unnoti ni sarthe nwng village council nirbachon kortoi hoibo hwnwi nwng waisa le sadi ta, nini party o sadi ta, nini mondol o sadi ta, nini Bidhan Sabha o sadi. Hobe na? Saya, sawai maya, saka hwnkhe party ni borkhasto khaijaknai, saka hwnkhe montri ni sokok rok, saka hwnkhe MLA ni borkhasto khaijaknai. Tini chini bubagra ei obono wansugwi High Court o je somoyo case khlai phurugo, High Court ni je somoy rai man phurugo, High Court manono Tripura rajyoni High Court, Tripura rajyoni Election Commissioner of Tripura State bono chithi rwo within 120 day ni bisingwi nwng ei je ADC nirbachon, ADC village council nirbachon bini prokriya somapto khainani wngthung hinwi, kintu khlaiya, khlaiya bwle. Abar sei netarok phaiwi songbidhan, ain, kuno kuno lecture phaio para phai. Haramjada, lojja khanen dorkar. Aboni karoi chini bubagra Supreme Court o case khlaikha, thanai August maso. Supreme Court haino hai Government of Tripura State no chithi swi horkha, tamoni bagwi ei je jonojati, ei je Tiprasa, ei je hani bwsarokni discriminate wngna nang, aboni uttor rinani wngthung. Tini tamo khaichamuni saka ei montri rok, ei MLA rok, ei je neta gosinai rok, khaichamung kok saya. Nini oro Photik Sorao, nini Rajkandio, Saida Sorao, Juri Sorao, Poncham Nogoro, Khuaio, Takarjolao. Aro Maharaj de vote bwchanai, Maharaj de member bwcha phainai, Maharaj chairman chana bagwi de bo lokho lokho taka, koti koti taka khorcho khlai bo nini bo Supreme Court o case khlaiba. Nini ani bagwi, nini ani bagwi. Abono chwng buphuru uansuk sinai. Uansuknani dorkar. Gyan change khlainani dorkar. Ita thaikcha phano chini Tiprasa netarok, chini Tiprasa netarok abono sanai kwrwi. Sahos kwrwi. Sawi bo maya. Abar naki belai lachimani singsa. Ei rajyoni Tiprasa hamkrai montri dirgo 15 din ekdom Delhi o tongwi thuwi chawi 2 sapta bangke dirgo 15 din adha mas rajyo kendri thangwi represent khlaiwi kendroni montri koto koto bai malai khai sao. Jei muhurte MBB airport o phai nohorkha tamo statement rikha, chwng jottono obogoto tongo. Chwng jottono nukha, tamo saka, agami 2026 o ADC o chini Jonojati Morcha khomotai phaikhai chwng TTC rinai ta, direct fund rinai. Maro pharo aborok tamo sanai sadi. Tamo sanai sadi. Kiriya, kubui kok sanai hai se. Ebong o rajyo obono itihas, alliance partner wngwi kunu party obo hai khe saimaya. Ebong kha bole Bubagrani dol Tipra Motha bol dol kunu din siring siring tongla. Are murkho, sei montri ni uddeshe sana muchungo ang. 2021 ADC nirbachon phuru tamo istehar rimani. ADC o khomotai phaikhe ei BJP rok TTC snamnai. Thik ase, nono nailiya Tiprasa rok, nono vote diliya, nwng ADC khomotai phai manliya. Bigoto Tripura state ni assembly general election o boroni nirbachoni istehar 2 number o tamo swijak, tamo swi. Chwng khomotai phaikha hwnkhe, ei je Tiprasa rokni 100%, 100% lai plus khlai chwng unnoto sarthe kok uansuknai ebong direct funding, direct funding, TTC, tai tamo tamo kwbangma kok sajak. Hwnkhe tamo ani proshno swng achaio ta. Borom gwnang Jitendra Chaudhary, leader of opposition, present Tripura State Assembly ni, CPM ni, bobo jodi Bangla bai lecture riwi tongo hwnkhe, ADC elakai 125tomo Songbidhan Songsodhon korte hobe hinwi ni Congress ni Sudhir Rai Barman Bobo 125th amendment ni kok sa wngkha kai. Ei je bubagrani dol Tipra Motha rok bo tripartite accord khlaiya, abono phano assign khlai di hinwi sai tongo hwnkha kai. Nono khe sabo yagram toni sla? Nono sabo yagramwi toni? Nwng Bikash Debbarma Tiprasa hamkrai montri, nwng Rampada Jamatia, Tiprasani sorbo sorba, nono sabo yagramwi toni, tai tamo nwng tai 2026 naisinani dorkar ba? Lachinani nungdi, ei je Tiprasarok, tabukni Tiprasarok, lam gana o muya phalwi, lachinani kok kwrwi, takhurok bukhurok marok pharok, dukhoni kok. Bui bahan chakhai, sohor ancholo tongnairok, bukur khuyai phalwi, Tiprasarok, ei je tabukni generation Tiprasarok, nijeni bwsano English medium phwrwngnani swrwngkha. Moni bagwi, nwng agami 2026 chinta khlainani dorkar kwrwi, manya, nwng manya, nwng habwi se manglak. Je pap khlainai bini joggo jobab mannai. Abo ani rajnoitik bachaya marok marok. Tini Boro Territorial Council obostha nukna norok sara all India o tini obak wngwi thangkha. Ei je BJP alliance, Pramod Boroni kaisa BPL party 10 bosor khomotai tongmani pore zero unnoto khlai mano. Borok to rang tongo. Tini to, tono to rang rohiya. Aboni against o tini BPF ni kaisa party, borom gwnang Hagrama, agami 2-3 din o bini result wngnai, naidi tamo khlai. Karon obono proman khlaio, jara ha dophani bagwi samung khlainai, borok kunodin har kwrwi. Chini bubagra chwngno jothesto porichalona khlaio, kubui lama phunukgo, moni bagwi Tiprasarok jothesto 100 ni bisingo o Tiprasarok, Tiprasarok tao phano 99% bubagrani logi tongo. Abo chini atmobiswas. Ei netarok lachimani singsa. Tini ei rajyo o kaisa songothon, sontrasi songothon, Amra Bangali dol. Agartala o dharalo ostro twiwi, lathi twiwi, hatiyar twiwi, tini slogan rio din dupore, din dahare, on camera sagoi, "এই ত্রিপুরা কার, ত্রিপুরা কার, বাঙালির আবার কার?" Khaikchamo kuno montri Tiprasa aboni jobab de rikha? Jobab de rikha? Na CPM ni borom gwnang ani uncle, agin simi bono uncle rimo. Leader of Opposition Jitendra Chaudhary na oboni jobab rikha? Na Congress ni tabuk jara ang no Congress no banai jonmo rinai Tiprasa na oboni jobab rikha? Na de ei je Jonojati Morcha ani bara sinai nuknai kwrwi, buphang kwthango twi lunai, buphang kwthwi twi luwai lab kwrwi sanairok masa boni jobab rikha aboni uddeshe? Zero. Sara khe sanani khomota kwrwi borokni. Tini jago. Jei muhurte chini borom gwnang David Murasing long march khlai Delhi sogwi phrugo, sei dukhe chini bubagra tamo saka, o porompora itihas ni malik, ang se obohai saya ko nwng Gorango Rudropal sabo. Nwng boroni hinwi sungwi je aboni joggo jobab rimani pore khe abono khai o Jonojati Morcha bo saka, CPM ni neta bo saka, Congress ni neta bo saka, o photisora tongnai, aro neta neta hin tongnai, bobo cha dugano sateka, aboni chaliya bubagrani tiphung. Haramjada, lojja kwrwi, nwng mwsakhe ki Raslila, ang mwsakhe ki character dila, hai diba? Nwng mwsama khe nini khai Raslila chai thango. Ang mwsakha khai, ang bubagrani dol, ani bubagra, ei Tiprasa aboni joggo jobab rikha khe tamo, ani khe choritro dila. Nwng mwsama khe correct to Raslila. Hus wngdi, hus, hus. Hus wngdi, kirinani dorkar kwrwi. Thwikhai orono thwinai, jekhane achai orono thwina nangnai. Waisa thwinai. Obo phano dophani bagwi kok sawi thwina nangnai takhurok bukhurok. Bwswk uanamani singcha, miyabo o deshni Pradhan Mantri, abo sudu nini bagwi simiya, anibo Pradhan Mantri, angbo o deshni nagorik. 1500 century phrugo Bubagra Dhanno Manikyani amolo sei je Tripura Sundori mondir tangmani, tini o jaga o boli rikha khai, o jaga mwtai rikha khai, o jaga khulum kha khai, chini without o raj poribarni kuno rajani bumung sara, bini bumung khoya khai, o Tripura Sundori boli se chaya. Khulumui se maya, puja mwtai se rwi maya. Aro kaida niyom, tini sei bubagrani tini nimontron kori ble. Sei bubagrani bahana, tini MP BJP ni, tamo bono nimontron riya. Tamo, tamoni bagwi discriminate? Wansuknani dorkar. Karon, nini bai ani sako solye. Aro se bichar. Chini party, chini rajnoitik hingka kai. Ei abo Tipra Motha bini job card issue ta khai di. Ei abo CPM haramjada bini ration card tan di. Ei abo BJP Jonojati Morcha bono kam tari di. Abo chini rajnoitik. Kintu asol rajnoitik tamo sai mo Tripura rajyo o. Nini bai ani sako solya. Nini kongthai bai ani kongthai solya, abo se rajnoitik choli o Tripura rajyo. Bujina nangnai ani marok pharok, ani takhurok bukhurok. O kokno norok tangwi bujina soiya ba. Tangwi bujina raji kwrwi. Tini sai village council nirbachon khaijakya, phan phaiya, oro niyom tongo, kaisa village ba ponchayat o jonoproti tongkha khe songsod khlaiwi, o songsod ni madhyome dabi dawa narwk kha kisa abo Delhi o thango. Sei motabek se Bharat Sarkar ortho onumodon rio. Tini chini member kwrwi, chairman kwrwi, songsod wngya, chwng sanwi tongphano borokni ojo chini chirikmani khnaya. Tamoni bagwi Bharat Sarkar jodi rinani gosi tongkhai, hamjagwi je tongkha, hwnkhe nwng kwcharo kebengnai sabo ba? Nwng kwcharo kebengnai sabo? Sininani dorkar ani marok pharok. Chwng aborokno agami dino joggo jawab rinani chwng ready tongni. Ebong ang tini norok bwskango sai thango, norok ready tongni phainai October maso 10 ebong 20 tarikni bisingo o Tripura rajyo o Agartala hai sohoro hor chwngnai, norok joto thanani ready tongdi, norok je dophano hamjak kha hwnkhe, norok je chini future no mwthangnani gosi wngkha khe, norok jotono pal pal himdi chini bubagra phainai o dino, thwina khe thwinai o dino, dorkar na khe Nepal hai khlaiwi, saram jara Nepal hai desh no se gurus khlai mano khe Tripura ni Bidhan Sabha ni chwng sukruna tam tong, tam samortho nangda. Chwng ekta date nakha, bubagra ba achuk lai, hai phano o date ang tini sagla, ang sai kwlangkha norokno, 10 tarik tai 20 tarik o 10 ni bisingo Tripura rajyo o Tiprasarokni choba, Tiprasarokni future mwthangna bagwi jekunu mungsa wnglainai norok jotono ready tongdi. Norok jedin jotono ready tongdi. Abar, u ani Rajkani ni hai, oro ani Photikchora ni hai, u cha dugan kona o, u aro muani salaimani dugan kona o, habai, hey, tamni nwng, buphang kwthwi o twi luwai kono lab kwrwi, phai chuma dasa buphang kwthang kwthang o twi lukhai, bwthai kotor kotor chanai sanai rok. Salai jaudi, abo diren kobor, bo samani gok gok. Aborokni, bongni office, bongni Bidhan Sabha boro saidiman, uro Photigrai LC office, Photigrai Mondol office, Photigrai o borokni block office se borokni, osoni bara bong tai kwrwi. Osoni bara bong tai kwrwi. Kobo kok, thokijaknai bo kok, chwng to Tiprasa, nukhung kichik michik, ma thuya, ma chaya, ukhoijak, ri kaham, ma chumya, ma kanya, sakang khe bisas bo thango. Phaidi, rinani kaino, chol, phaidi, kaino, chol. Ani apotti kwrwi. Tobe, bichar khlaidi nwng thangwi nwng tamo mankha. Nwng sode solijak khana tamo. Jodi rinani hinkhe nwng tangwi riya ba. Ayang yaphang se riya hinkhe nwng oro buphang kwthango twi lunaisa thenga rinai thenga. Osumni hus hus. Borokno lama ta kororidi. Borokno lama ta kororidi. Uaisa miyani sigang dino sara rajyo kwrwngwi kamchwlwi kuphur, khakini sut kanlaiwi, latha kotor kotor twilaiwi, Agartala o gari malwi manliya, slogan rilaiwi, airok khe tam bahini kamo bongabo, Shanti Bahini kamo, RSS, bumung khai Rashtriyo Swayam Seva Sangho po. Abo tam saidiman? Ei je ani takhuk, kok dekho, ani takhuk Biswajit no live camera khai phathanai dol. Tini montri hai borok o jaga o ei grace somoi oro program khlai. Ge nubo khlai dita. Nwng aro buphang kwthango twi lunaisa nubo khlai dita. Nini montri se khlai wngkai. Nwng hisab kwrwi da? Hali ta nwng bar Santi Bazaro Photiksora Tiprasa mwthangnai dol hinwi phano kari ta nwng mar man nai gena do. Aro tongnai a bororok tini sal tangni se sal kawi yango uttor gala se sal habong kake nwng aboni bisas khainai. Bubagra chini khogoi sal kao yang sal ka phaitingni sal thango sal thang phaiting bangkai nwng bisas khlaiya. Buphang kwthang guru buphang kwthang twi luwi charinai. Tamni khaino lojja khana dorkar, lojja, lojja. Tabo bisi election ma khainai. Bawon sungnai borok bisi election khainai Supreme Court ni. Ei je rai manmani pore ta phayano lojja kore thai nok nogo. Hadi, nono ban rinani, pukur rinani, nono bagan rinani. Nisa dongo kai khainai, kotok kosidai. Lojja kore tabo hapai beno. Hapta kuno onek jabo miyabo Hejamara obo twi kisa tabo tanglai khai. Haini oro bo, hu sungwi aboro jaga ta di, nogo ta soro di. Joli mani ya ta puro puro. Dukho ni kok sa khai, pesar wngwi thang. Oso nong thung. Tai kwbang kok saya, agami dino chini sothik khlai de tamo. Chini bola bai himthai. Bo tomung bai tongkha khai chwng chini bobishyot no rokha khlai mannai. Abo wansuk di, otherwise chini future kwrwi kha. Kwrwi kha. Sal brum chini bwrwi siklarok chikhlai jago, khuipre jago, sopre jago, kaisa wng bichar wngya. Borong borok khe sui masa bwthajakmani logi logi jelo. Aming masa bwthamani logi logi jelo. Wansuknani dorkar chini. Ang joto thani obono kok kwcharo, jani dhormo bai ja. Phiyaba, twi kata talai, obo CPM, obo Congress, obo Motha, hini je nwng basimani hor di boro, nini bohok sawi, aya, aya, amayo, amayo, tini kok tong phrugo, nini montri MLA khna glak. O je nwng basi tongnani bose nono khnawi, oh, tamo wngkha dara phana hwnwi nono hospital somre tlangno. Abono wansuk di. Maya sara tang de. Maya sara tang bedi tamo wngkha bo. Ani kok kwchar mo abono. Bubagra tini sak porjonto Ishwar ni ashirbade, Bhogoban ni ashirbade, Tiprasani bagwi muktwi puri puri khiklai tongo. Chwng wananai kwrwi. Kubui bai Bhogoban tongo, Bhogoban kubui no naio. Tiprasa o lama twi himo, Bubagra chini mosal, chwngno lam kaham phunugwi chini future no. O bright, o tungsa sao tlangnani bagwi. Hapung hapung chaya thuya samung khlai tongo, abono simi poito narwknani bagwi. Tai bwskang village council nirbachon kha siya wngkha kai, taisa bioi di, ani apatti kwrwi. Oro jodi norok kha siyawi, o buphang twi, buphang kwthang twi lunani hinwi logi sora chabi thangoi, tai bisa bini utong utong bioi chalai di, jodi norok kha siya wngkha kai. Abo ani dus ya. Ang osono kokbo sana rwngya, kok sa khe waisa bai agini bura bura kok sana tang khak sajak, oso kok sawi no kok kwcharno jotono khulumkha. Hambai, Bubagra ayuk lokthung, Photiksora Tiprasa ayuk lokthung.